Hoş abi, kolay gelsin. Evet, hoş geldin. Eyvallah. Yine bugün bir pelet sobasından bahsedeceğim. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Akkent'te Yemre Şömre'deyim. Muhteşem pelet sobaları var, odun sobaları var, kömür sobaları var ve birçok sobalar var. Bakalım bugün Savaş abi bizlere hangi sobayı anlatacak? Çok güzel bir ürün. Doğal vakum özelliğine sahip. Bir fan özelliğine sahip. Üflemelidir. Hiçbir fan olmadan arkadaki aparat sayesinde buradan almış olduğu soğuk havayı içerinin sıcaklığıyla beraber dışarıya sıcak hava olarak üfler buradan. 112 santim boyunda, 48 santim eninde, 62 santim derinliğinde bir ürün. Yakımı çok kolaydır. Arkadan yüklemiş olduğumuz peletleri burada bir jel yardımıyla yakarak kapağını kapatıyorsun. Üç tarafından alevin estetiğini, yanışını görebiliyorsun. Geniş bir yanma haznesine sahip olduğu için ısıtması da daha güzel oluyor. Müşteri isterse böyle bir ısı dağıtıcı alabilir. Tablası, pelet kovası, süpürge, kürek takımı, böyle bir ısı dağıtıcı bu ürüne ayrı bir güzellik katıyor.